Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngorneroqqimmat toqqaannartumik aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsilerpugut. Pulaartoqassaanga, taakkua imminnut unammersuarumaarput. Neriuppugullu arlaat nuannaarluni. Aamma tamarmik ajunngilaq nuannaarlutik anigaluarunik. Kisianni aamma illit isiginnaartutit periarfissaqarputit SMS-ikkut peqataanissamut, tassami Ikuma 1, Ikuma 2, 17 17-imut SMS-issaatit, uterpara SMS-issaatit. Aammalu daatavit imaqarnera misissulaarukkit immaqa iluaqutaassagunarsivoq. Nipilersortoqarpugut, taakkua suarfigillattaarumaarpagut, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-eruit 17 17. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 17 17-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Unnuk mannalu isersimasoraakka angutit sisamat tamarmik imaannaanngivissut. Uanngaanniit iligiit etsikkut tassaapput Inuk Ostermann Sørensen kiisalu Martin Krogh. Illuatungaaniippullu iligiit to Josef Tarrak kiisalu Malik Chemnitz. Tamassa. Siullermik, Inuk, illit nipit ilisarnalaarpoq raatiukkut tusarsaasarput. Sumiuna suliffeqartutit? Maanna KNR-imi suliffeqarpunga meeqqanut inuusunut aaqqissuisoqarfimmi. Meeqqat aliikkusersortarpasi? Ja. Neriuppunga. Ja, ja. Isiginnaarneqartarsimassaasimi. Ja. Aap. Marti, illit sulerisuuit? Tassa aamma KNR-imi teknikeriuvunga. Aa. Suu. Takunikuunngilakkillu. Tassa sintu. KNR anginermut. Ja. Ja, ja. Filmiliortarpara? Aap. Suu. Aamma ilinniakkanik naammasseqqammerputit. Suu. Aap, qanoq taanna ingerlasimava? Tassa ajunngitsorujussuuvoq, angusaqarluartorujussuuvunga. Uanassusia. Suu. Taava siunissami KNR pitsaanerulernissaa suliniutigiumaarpa immaqa? Immaqa. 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 Illuatungaaniipput siullermik Josef Tarrak. Yes. Qanoq ingerlavit massakkut nipilersornerup tungaatigut? Tassa maannakkut suliaqarujoor, sanallattaarujoor, kisianni uunga ulapissuanngilanga. Kisianni isiginnaagassiami aamma peqataasutut paasivara. Ja. Angakkussaq maajip qeqqata nalaani takutinneqassaaq. Illit angakkussaavit imaluunniit allat? Naluara. Aap. Immaqa. Oqaasiusunngilanga taamatut. Oqaasiusunngilaq. Malik, saqqummersitseqqammerput ullumikkut. Yes. Sunaana saqqummersoq? Kammalaatigalu Peterlu albumimi ippassaq ullumi, tassami officialimmi ullumiuvoq. Kisianni ippassaq arfineq-pingasunut saqqummerpoq albumimi. Tulukkat marluk. Josef aamma ilaa. Aap. Nipilersoriaaseq suna atorpisiuk? Rappi. Imaattoq, qanoruna. Kalaallit nipilersortartut samplerlugit. Aap. Assigiinngitsut. Suu. Aap. Pissanganaq. Neriuppunga ingerlalluarumaartoq. Sukkut pisiarineqarsinnaava? iTunesimi, Spotifymi, Apple Musicimi. Tidal tamaasa. Streamigassaava? Suu. Okay, tassa torrak. Aap, nipilersortugut piareersimammata taamaalillugit appiseriartigit. Takanna. Taamaalilluta nalorsiineq siulleq tikiinnarparput, tassami uani pisussami nalorsiinissatsinni nunalerineq, kulturilerineq, imaluunniit arlaat oqaluttuarisaanermut tunngassuteqartoq apeqqutigineqassaaq. Siullermik ilissi aperissavassi, tassani pointi ataaseq pissarsiarissavaarsi eqqortumik akiuussaq. Kisianni apeqqutit marluupput, aamma ilissi taamatut aperiumaarpassi. Immaqami apeqqut siulleq takusinnaagaluarparput. Qilalukkap qernertap angutivissap tuugaarsuani kusanartoq sumut atortarpaa? A, sikup issutsilernerani uuttortaatitut. B, nerisassarsiorluni toortaarujuutitut. C, ornitami ungasissusianut uuttortaatitut imaluunniit D, angutiviaqatiminut kakkanniutitut. Tuugaani sumut atortarsimava? Uagut ilaa. Uagut. Ja, ilissi. Uagut. Ilissi apeqqutaavoq. A, A. Suu. A. Killassuarput. A, sikup issutsilernerani uuttortaatitut. Ilisimalluinnarlugu taama akivisi? Eqqoriaavunga. Eqqoriaavusi. Suu. Qilaluaq mattaa neqaal nerisarpisigit? Ja. Soormiuna taava? Atagu immaqa eqqortuat takulaarsinnaagaluarparput. Aarit. Tassa uniorparsi ajoraluartumik angutiviaqatiminut kakkanniutigisimavaa. Aali ilinniartit. Ila. Ajunngilaq, suli periarfissaqarpusi. Apeqqutit tullia takusinnaagaluarparput. Nunatsinnik nuannarisaqarluartut ilaat ataqqinartorsuaq kunngissaq Prins Frederik maajip 26-ani qassinik ukioqalissava? A, 56, B, 54, C, 55, D, 53. 68-ernisaavoq. Taava 54-iusimassapput. Isumaqataalluinnarpunga. Ja. Anginerusinnaavoq. B. Tassa 68-ernisaagami, usornaqaat kisitsisinnaagatta taama tukkatigisut. Ilinniartitsisuugama. Ingasak. Atagu immaqa eqqortuat takusinnaagaluarparput. Taamaalillusi pointi ataaseq angerlaapparsi. 1-0. Illuaritsi. Taava illuatungaaniittut Josefilu malillu. Yes. Apeqqut ilissinnoortoq aajuna piareerluinnalermat. Okay. Tuassavara. Aap. Aataakkugut aanaakkugullu taakkuluunniit angajoqqaavi ammassereerlutik panertut piliatik puuliamut immiuttarpaat. Taakku nerisassamaatik qanoq taasarsimavaat? A, kajunngutigiissutissat. B, perlernaveeqqutit. C, iliveqqiummiussat. D, ammassaatit. Ajunngitsoq. Tassami. Tassami. Uani. Naluat. Ammassatortarpasi. Tassami. Ammassaat soorlu. Poortaanni ammaraanni ammaraanni. Qami, bars. Suu, D. Misilisaarput. D. Toqqarparsi ammassaatit. Suu. Eqqoriaavisi imaluunniit ilisimasassi? Eqqoriaavugut, tassami. Eqqorutsigu ilisimasatsinnik kisianni uniorutsigu eqqoriaagatta. Atagu immaqa eqqortuat takusinnaagaluarparput. Jee, ilisimasani? Ja, nalunngilarput. Nalunngeruloorparput. Ja, tassa. Taamaammat pointi ataaseq angerlaapparsi, taamatut oqarsinnaagaanni. Apeqqutit tullia. Tikisinnaagaluarparput taannalu imatut isikkoqarpoq. Oqaatsitta grammatikkitaanik 1700-kkunni pilersitsisoq nukappiakasik imannak ateqavippoq Samuel B. Kleinschmidt. B atermit sorlermit naalisagaava? A, Petrus. B, Pontus. C, Paulus. D, Petram. Aqqutaanna najugaqarputit. Ja. Ilimaginngilara Petrus torrassaaq uanga Petrusinniugama. Kisianni Pontus ilimanarpallaartorsuunga. Ja. A, B-lu ilimananngillat soorpinerpoq. Taava 1700-kkunni ilimagivara soorlu Paulus. Petram. Paulus immaqa nuannarineqarneq. Immaqa den er mere populær. Suu. Oo, suu. Biibiliminngaanneermat. Oo, naluara. Aamma Petrus. Tassami. Kalaallisut. Illit sorleq? Sooq pineq Petrami taarusuppara. Kisianni eqqorneq. Naluara alutornaannartoq una. Paulus uanga eqqoriarpara. Akinialissaasi. Aa. Akeqi. Uanga siulleq akereerpara ajunngitsumik. Ja. Si, naqissuserparsi, Paulus. Atagumi immaqa eqqortua, takusagutsigu. Ai. Petrusiunnginnami, aa. Ja. Aap, taamaalillusi pointisi imatut inissipput, tamassi ataaseraarpusi. 1-1. Okay. Okay. Aap. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, maannakkut tikipparput ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Okay. Tassa filmeerannguaq isiginnaassavarsi. Tassani pissusilersuutit, imaluunniit oqaatsit, imaluunniit suusinnaavorluunniit apeqqummi pilersussami isiginnaareerutsigu apeqqutigisassara. Okay. Paasinarpa? Ja. Filminnguaq immaqa taava takusinnaagaluarparput takanna. Toorsaassaneruna ajortusi maani. Tuulaartussagaluarpatit. Taakku imatut imassarpunga uanga qangali. Taanna ajoquteqanngilaq. Atuataarlugu tuulaannartussagutit taava tassa niunngarlugillu. Qaa, takutilaarlanga. Qanoq taamatut imunngaangakkit kabelitaat soqutipallattoq. Ajunngilaq, taarsertarpagut nutaani taava ukiut tamaasa. Kisiannimi. Illit qanoq imasaakku? Takutissuaq. Qaa. Uagut massakkut imaluunniit Killormut. Killormoorsinnaanngilaq saamiugama. Aha, taamaattoq. Taava imaalugukku, taava una imaalissuat. Kullu imaattoraarlugu. Taava una kaajallatsillugu imatut. Uunga kaajallatsillugu. Taava illit tullia nalinginnaasumik. Taava imatut qiliinnassuat. Taava aamma imatut nivinngaannarsimavoq. Taava pisari. Qangali taamatut imajuarlugu allanngortiteriniaannarlusi, allanngortiterujussuanngilasi. Uanga qangali taamatut kabeli imusagaangami. Kisiannimi uanga pisariaqartinngilara taama imussallugu. Pisariaqartinngilara. Tassa taamaaliornerani kabeli ajortikkiartorpara. Taamaammat imatut. Imerpit? Qanorliaq taama. Fan. Atortorissaarusserisoq 30 isiginnaarparsi. Arlaannik maluginiagaqarpisi? Naa. Naamik. Naamik. Immaqami taava apeqqutitaa imatut isikkunitsikkutsigu. Kaapilit qassit qangatut imuai nivinngarlugillu? A, pingasut, B, ataaseq, C, marluk, imaluunniit D, sisamat. Tassa pointinnassaasi uani eqqortumik akuussi marlunnik. 2 point. Tassa 30, kaapili imusai qassiuppat? Pingasut, ataaseq, marluk, sisamalluunniit. Aap. Piareerpisi? Ja. T. Eqqoriarparsi sisamat, taava ilissi pingasut. Pingasut. Tassa A. Immaqami ilanngutassiaq takoqqilaarutsigu tassunga tunngasortaa. Ilaaginnartussaavutit taava tassa niunngarlugillu. Qangali taamatut imajuarlugit allanngortiteriniaannarlusi, allanngortitterisussaanngilasi. Tassa taamaaliorna. Aap, tassa taamaalillutik Juuserfikkut eqquipput. Yes. Tre pingasut imaattorumakkit eqqoriarumakkit tassalu pointisi imaaleriasaarput. Juuserfikkut siuk tunngorput pingasoraarlutik ilissi suli ataatsimik. Pingas, kisianni pingas. Pingas, pingas. Ingerlaqqeriaannaavugut. Taamaalilluta massakkut SMS-imi makitaasoq immaqa tusarliussinnaalerpara Ikuma 1-imi. Taannalu ateqarpoq Lia Rosing. Kangaamiuninngaanneerpoq. Lia uterfigiumaarparput aallakaatitassiap naalernerani. Nipilersortugut piareersimammata unnuk manna erinaq appitassartik aappaat atussavaat Nipima takanna. Angallatit amerlalaaqisut aallakaallutik ungasissummut. Tassaavutit nunagaamannaarsuaq. Najorlugu nuanneqisoq. Siaannari nuanneqaaq. Aap, taamaalilluta nalorsiinissarput tullinnguuttoq tassaavoq illoqarfik sunaana. Tassani nunarsuarmi allamut, illoqarfinni allamut, naalagaaffinni allanut, nunanut allanut alakkarterissaagut, tassanilu filmini ilisarnarsinnaasut piffiit immaqa eqquiniaassutigissallugit. Siullermik ilissi apeqqarumaarpasi, assi marluk eqqoriarumaarpasi, eqquiussilu pointimik ataatsimik, ila, eqquineq ataaseq pointimik ataatsimik nalunaqarumaarpoq. Aamma ilissi taamatut aperiumaarpassi. Asserlu siulleq imatut isikkoqarpoq. Tassa Iligiit etsikkunnut una apeqqutaavoq. Ilisariviuk? Suu. Suu. Qasigiannguit. Sumiippugut? Qasigiannguit. A, Irland, B, Skotland, C, New Zealand, imaluunniit D, Australia. Ja. Taavarput. Nalornerpasivinngilasi. Tassami, noortiinnannguugatta taanna. Oqaluttuassarta tamaaviat nalunngilara. Oqaluttualaarnera sumi filmiminngaanneerpa? Imaattoq Ringenes Herreminngaanniit, Lord of the Rings. Imaattoq nalunnginneqarluartoq New Zealandimi amerlanerpassuit filmiliarineqarput taakani. C, tassa New Zealandimi nerat qularinngilluinnarpoq. Tassa. Okay. Atagumi uppernarsaataa takulaartigu. Eqqumiitsoq. Yay! Saa. Taavalu assip tullia aamma takoriaannanngorparput. Taannalu imatut isikkoqarpoq. Sumiippugut? A, Savalimmiuni, B, Rusland, C, Norge, imaluunniit D, Iceland. Asiavi. Assi takoqareeqqarsarpunga Islandi. Aa, una kisiat. Kisianni illit ilisariviuk? Una ilisarigaluarpara kisianni eqqaamanngilara Islandiunersoq Rusland, Norgeusimassasoq. Una angunarpoq. Imaattoq. Taakkua orpinnut naatitsiniaraangamik naasussartai tassunga toqqortarunaramikkit taannaanngikkuni taanna naluara suusimanersoq. Taava sorleq ilimagaajuk? Ilimagaara arlaannik. Oqartigu Ruslandi. Naa, ilimananngiusattoq. Islandi, Norgeluunniit taakku piukkussinnaavakka. Kisianni imaassinnaavoq Færøsk, Ruslandiluunniit. Akilialissaasi. Sorleq eqqarsaatiginerujulli. Norge. Norgemut misilaartigu. Kisianni seeqerattutit ajunngilarma. Aamma. Seertuaannassaasi immaqa. Suu. Tassalu seeqqoriarparsi. Norge atagumi immaqa uppernarsaataa imatut takusinnaavarput. Hey! Ajunngeqaasi. Ajunngeqaaq. Aap, taamaalilluta Joseffikkunnut. Apeqqut asserlu. Nasaunngiliniaq. Ila. Erfalasorpassuup. Takusinnaagaluarparput. Ja. Sumiippugut? Kakkaak. Uha. Naa. Inuit suleerrannerpat. Ila. Sumiippugut? A, Tyskland. B, Panama Kanal. C, Suez Kanal. Imaluunniit D, Grækenland. Tysklandiunngilaq. BC-luunniit. Grækenlandiunanilu. BC-luunniit. Ja. Kanaliuvoq. Ei. Ila. Suu, taava. Aleqa isiginnaaruit. Panama Kanalingava? Sianeri. Suu, sianeri. Sianerfigisaqarusuppisi? BC-luunniit. Soorlu. B. Arla. B. Soorpinerpua min sjette sans. Immaqaluunniit. Angakkussaaraasassuaq. Ja, tassa. Aa, tassa. Aa, tassami. B. Akisariaqalerpusi? Ja. Immaqaluunniit overbevis-, okay. Ajunngilaq. Ilaa aamma kanaliuvoq. B. Panama Kanal. Atagumi immaqa eqqortua takusinnaagaluarparput. Yes! Qujan, Aleqa. Taamaalilluta asseq kingulleq ilissinnut apeqqutissarput. Okay. Uiseriarutsigu taannalu ima isikkoqarpoq. Fuck, fuck, fuck. Ai. Indiana Jonesimiippoq. Nå, taanna, taava. Nina. Sumiippugut? A, Israel, B, Egypten, C, Jordan, imaluunniit D, Pakistan. Ilimaginngilaq, ja, Egypten. Jordan. Jordan, immaqaluunniit. Jordan. Jordaniitiinnartoq. C, eqqoriarparsi Jordani. Aalajangiullugu imaluunniit eqqoriaginnarpisi? Aalajangiupparput kisianni nalullugu. Taava eqqoriaavugut. Taavami eqqortoq takulaariartigu. Nalunnginnatsigu. Aa, nalunnginnatsigu. Taamaakkami. Aap, taamaalillusi pointisi imatut isikkunipput. Ai. Naa. Iligiit etsikkut pingasoraartut, iligiit tookkut tallimaartut. Piaarinaatsoqqa. Aap, taamaalilluta massakkut aamma ilanngutassiamik takusaqaqqissagut siuliatullu maluginiagassat, maluginiagassaapput, apeqqutissarput tassaniittussaammat, taamaattumillu ilanngutassiaq una takoriartigu. Ukioq manna coronavirusip nutaap, allannguutip nutaap takkussimaneq pissusialu nunatsinni matusineq aallarteqqammerpoq. Tassalu ullut pingajussaat maannakkut matoqaneq ingerlavoq. Ajoraluartumik silarsuaq tamakkerlugu tuniluunnissaarsuaqarpoq. Taannalu allannguutit ateqarpoq Decepticons. Tassalu maannakkut apersugassarput peqqinnissaqarfimmit sillimaniarnikkut pisortaq Igiti Igiti. Hallo. Hallo. Qanippallaarputit? Taamatut ajunngilaq. Joo. Igiti Igiti. Decepticon. Igiti Igiti. Decepticon qanoq ililluni nunatsinni pigami? Tassa Kinaminngaanniit siullermik Italiamukariarluni Kinamukarpoq. Kia Kina? Taava kineserit Kinamiut, taava Amerikamukariarluni, Norgemukariarluni, Sverige, Danmark. Taava Qaqortoq aqqusaariarlugu Narsaq Nanortalik taava Nuuk apuuppoq. Taavami qanoq inuit iliussappat taamatut uuminnga allannguummik eqqugaassanngikkunik? Tassa imminut ungasittariaqarpugut, qanippallaarputit ungasillalaarlutit. Qanoq ippa taamatut? Taamatut ajunngilaq. Taavami qaqugu nunarput ammaqqissava? Tassa ammaqqikkumaarpoq immaqa aappaagu, imaluunniit aappaaguagu. Taanna paasinarsiumaarpoq. Misissuinerit taakku kaniinaartilaariarlugit taava aqqusaarimaarparput taakku apeqqutit. Qujanaq taamatut paasisassinnaagavit. Tassalu ullumikkut iluatungisigut tamaanga killeqarpoq, tullianik takoqqissuugut. Aap, tassalu iluatungisigut takoreerparput. Uani eqqaalaassavara tassa pointit marluk uani pissarsiarisinnaavasi eqqortumik akigussi. Taamaattumik suli unamminersi ila naligiiffiungaatsiarpoq taanna qularnanngilaq. Kisiannili apeqqutinngortussaq immaqa taanna apeqqutigisinnaalerparput. Taannalu imatut isikkoqarpoq. Inuit tunuaniittut iPadsit qassit aapparminut tunniuppai? Tamassinnullu apeqqutaaguna. Tassa tamassi periarfissaqarpusi ajunngitsumik akigussi pointisi marlunnik ilassallugit. Hej. Ukua nalunngippassippaa. Qungui. Naa. Illimamma. iPadsiuppat atuagaanngillat. Ai, tassa takusimavaa. iPadsiupput. Siumoortumut qariiginnarsinnaavugut isumaqatigalugit. Ilissi nammineq aalajangissaasi. Kisianni. Siullerkukkunikuugatsigu ila. Immaqa ilisarlarsi filmiliorparsi. Nå, akilialissaasi. Taanaaginnarniarta. Nuisatinnagumi ila. Aap. Aap, nuisiinnarsigik ataatsikkut, en, to, tre, nu. Iligiit etsikkut eqqoriarpaat pingasut. Iligiit tookkullu eqqoriarlugu marluk. Atagu indslaginnguaq taanna ilanngutassiannguaq taama imannak. Immaqa takoriarutsigu tassani uppernarsaataa immat. Septikon qanoq illuni nunatsinni pigami? Tassa Kinaminngaanniit siullermik Italiamukariarluni Kinamukarpoq. Kia Kina? Taakku kineserit Kinamiut. Aap, tassa taamaalillutik uppernarsarparput Iligiit etsikkut marlunnik pointinnattut taamaalillutillu pointit assigiilerput 5-5. Ila toqqassapparsi. Pingasut kisitsisinnaasimavugut. Joo. Unammineq naligiiffiulluinnaqqissaartoq massakkut allatut inisseriaannaavoq, tassa imaakkami maannakkut nalorsiissutigiligarput tassaavoq nipilersuaq killormut. Uani aperisassakka aamma etsikkut siulliussapput, tassani marluk eqqoriassavaat, imaammat tuluttut nipilersuaq eqqoriassavaat, tassani eqqoriassaat imaappoq Erinnap aqqa. Naamik, erinarsortup imaluunniit nipilersoqatigiit aqqat, Erinnap aqqa kiisalu saqqummersitap aqqa. Tassa pointinnassinnaavasi pingasut imaluunniit arfinillit imaluunniit qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aamma ilissi taamatut aperiumaarpassi ukua naammasseriarpata. Nipilersuaq siulleq tuluttooq Iligiit etsikkunnut nalorsiissutissarput imatut nipeqarpoq. Uagut. Ja. Atu killormoortilaarpoq. Ilisarnaasappa? Kikkuusinnaappat? Tassa ilimanartorujussuuvoq. Asukki. Asukiusinnaanngilaq. Iluttuujuvoq. Aa. Qasigiarmiunermaguna. Arlaannik eqqoriasaarsuuvoq taava. Kikkuusinnaanerani. Kikkut taama nipilersoriasaarput. Isumaqaraluarama nuisoqartussaq neriuuteqaraluarama. Silarsuarmi kisimiilluinnarpusi. Assut. Taamani misiginarpoq. AC/DC-kkuusinnaappat. Kiss. Sukkalisaava imaluunniit. Aa. Aa. Taakkineqataajusappa. Asuki. Iron Maiden-nassuugut. Qaami. Ila. Iron Maiden. No. Naa. Taavami. Taava kisianni pointinnassinnaanngilassi. Ja. Aap, misiliu. Runaways, Cherry Bomb. No. Naa, okay. Tassa asiat tusaartigu eqqortua. Ja, Baby Metal, Gimme Chocolate, tassa Baby Metal aamma ateqarpoq. Nå. Ultraqannginnatta. Aap, imaassinnaavoq suli periarfissaqartusi erinnallu tullia kalaallisooq killormoortitaq. Tusarnaariartigu. Ja, ja. Sussatsialuit kukkaluarpata. Naa, kukkaluarpata. Aa. Sussatsialuit. Taama Nipilersoqatigiit qanoq ateqarpat? Taaq. Ja. Suu. Erinnap aqqa. Qaama. Namminerusunneq. Ja. Saqqummersitap aqqa. Taaq. Aat, imaani. Ja. Maa namminerusunneq. Taaq. Suu. Taaq. Taaq. Siulliit marluk eqqorpasi. Aa, kingulleq imaattoq. Tassa kingullerlu albumia ateqarpoq, saqqummersitaq ateqarpoq, Sapilerseqarmat. Kisianni marlorsuarnik pointinnappusi. Ja. Atagu ajunngitsortaa tusariartigu. Tassa taamaappoq. Suu. Taavalu ilissi Iligiit 2. Iligiitsukkut eqqoriagassaat erinaq tuluttooq. Killormoortitaq imatut nipeqarpoq. Ja. Ja. Aap, nuannaallapasippusi, sooruna? Prince, Purple Rain. Ja. Yes. Saqqummersitaq. Purple Rain. Ja. Yes. Taamaalillutit pointinnappusi pingasorsuarnik. Atagu ajunngitsortaa tusaqalaartigu. Yes. Taamaappoq. Ajunngilaq. Aap. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Taavalu aamma kalaallisooq. Periarfissaqarpusi pointisi taamanna ilaarusukkussigik. Tassalu una erinaq tullinnguuttoq imatut killormoortitaq nipeqarpoq. Kisianni eqqoriartussaasoq isussutariaqanngilasi. Nå, uanga kisianni eqqoriartussaasoq. Nå. Imaattoq. Nej. Jo, ja. Ei, kisima. Nej. Nej. Ilumut. Yes. Indsæd. Qanormaa? Qanormaa? Ilaa tusaasagassigiikkaluarpoq. Ja, erniinnaq, qanormaa? Eqqorpat. Ha? Yes. Eqqoriaannaruttortut. Suu. Ha, ilissi maani sulisuusi. Alutornaq. Taava erinnaaqqa. Uff. Qanormaa. Fuck. Tammariasaarpunga, naa. Oqaluanik. Naa. Akinialissaasi. Piffissaq-ingerlammat. Erinarsoraara. Qulli, naa, qulli. Naa. Akisariaqarpusi. Naa, naa, sukkut. Naa. Qanoq ateqarpa? Erinaq. Naluara. Ui, qanoq ateqarpa? Taava album qanoq ateqarpa? Pingajuattut. Qullittoqartut. Taava tusaaginnartariaqassavarput. Ja. Nå! Ja, aap, aap. Aap, Jens Seeraq, Uumaannguaq, saqqummersitallu aqqa. Qaammatip tungaanut. Qaammatip tungaanut. Aap, tassa taamaalilluni unammineq ingerlasinnaasarpoq. Aajukualu pointisi ilissi quleraarlusi. Ajugaasusi. Taavalu ilissi arfineq-marloraartut. Tassa imaappoq ukua 500 kroner ilissi marluullusi pissasi aajuku. Qujanarujussuaq. Taava aamma ileqqoqarpoq maani KNR-imi, taamatut ajunngitsuliornermut tunissuteqartoqarsinnaalluni SMS-ertuni 12 kroner, 2 kroner taava arlaatigut. Ilissi kikkut tunerusuppisi taamatut taassuminnga? Uagut toqqarnikuuarput Mio. Mio. Aap, apuukkumaarpagut Miokkullu aamma qutsappagut. Ila. Tassalu pulaartoraassi, Iligiit ettikkut tassaapput Inuk Ostermann Sørensen, Martin Krogilu, filmerialiivippusi, erniinnannguaq aniuarpusi. Aap, taava Iligiit tokkut tassaapput Josef Tarrak kiisalu Malik Chemnitz. Qujanarujussuaq peqataagassi. GG. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takammi. Aap, tassa taamaalilluta SMS 2-mi makitaasoq aamma inuttarsimalerparput, taannalu ateqarpoq Johannes Gero. Tasiusaminngaanniit Nanortalimmiit 50. Aap, tassalu SMS 1-imi ajugaasoq. Qanormaa ateqarniarpa? Lia Rosing, hallo. Hallo. Hallo, pilluarit Anngunninnut. Kangaamiuninngaanneersoq, Kangaamiut silaa qanoq ippa? Ilagissilerpugut. Aap. Allatullu aamma silarlulaarsimassaasi sinerissamitut. Joo. Aap. Lia, takkuuk, uku periarfissat marluk A B-lu makissinnaavutit. Sorleq makikkusussaviuk? Ja. A immaqa. A, una, ila. Aap. Tassalu iluaniittoq aana. Pinngitsoornak isumannaarpat qularnaarpat tassa aningaasat arlaat pissarsiarissallugu. Pissanganaallak. Illuatungaaniittorlu Tasiusaminngaanneerit Johannes Gero, hallo. Hallo. Ajunngilatit? Ja, ja. Qujanassusia. Johannes. Ja. Sorleq qinissaviuk, A-luunniit B-luunniit? B. B. Tassalu aana isumaqarpoq. B. Tassa Johannes susaarputit. Ajoraluartumik. Ajoqaaq. Kisianni allaternaqaaq. Taamaakkami. Lia, illit pilluangaarit 30.000 kroner. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq peqataagassi tamassi. Aap. Unnuk mannalu aamma peqataasunik SMS-ertorpassuarnik qujanarsuaq, tulliani tallimanngorpat takkuteqqissaagut. Nipima piareermata appasiinnassavagut. Unnuk manna, unnuk atorluarisiuttoq.